Москва куоракка мультипликация эйгэтигэр таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар Феникс студия арт-дириэктэрэ Сафрон Варламов бу күннэргэ дойдутугар Тааттаҕа ыалдьыттаата. Кини ханнык бырайыакка үлэлэһэ сылдьарын биир идэлээхтэрбит туоһуластылар. Таатта нэһилиэгин ытык ыаллара Татьяна Дьөгүөр Неустроевтар кыра эрдэҕиттэн бэйэлэрэ көрбүт сиэннэрин Сафрону көрсүбэтэхтэрэ номнуо 2 сыл буолбут. Сафрон бииргэ үлэлиир доҕотторун кытта кэлбит. Сахалыы сиэринэн ыраахтан кэлбит ыалдьыттары боҕуруоска отунан ыраастаатылар, сүүстэрин күлүнэн соттулар итиэннэ аал уоту иччитин айах тутан күндүлээтилэр. Сафрон өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эттээх-сииннээх мультиктары оҥорон үгүс биһирэбили ылбыта. Билигин «Айыы оҕолоро» диэн бырайыагын олоххо киллэрэр түбүгэр сылдьар. Бастакы проегым «Дух моей общаги», онно мин художник по фонам буолбутум. Ол кэнниттэн кэнники оҕус бэйэбэр бэйэм проектын биэрбиттэрэ, то есть «Дети АИ». Онно мин уже режиссер буола сылдьабын, арт-директор. Пока бүтэрэ биллибэт, тоҕо диэтэххэ оҥорорбутугар биһи тохпуппун надо финансирование. Былааммытар там Кинопоиск, там Окко, Духаннык, эбэтэр Саха сириттэн ким эмитэ баҕар көмөлөһүө диэн көрө сылдьабыт. Тоҕо диэтэххэ улахан баа проект, онон бэйэбит эрэ сатаан кыайбаппыт буолуо. Татьяналаах Дьөгүөр сарсыардаттан түбүгүрэн остуол хотойорунан ас тардыбыттар. Саха мультигар үлэлэһэ сылдьар айар үлэ дьоно саха тыынын, саха ыалдьытымсаҕын астына бэлиэтээтилэр. Мы приехали с целью того, чтобы вот есть проект Сафрона, «Дети АИ», показать его на фестивале. Мы вот уже 2 года над ним работаем. Проект – это семейная драма, которая содержит элементы якутского фольклора. Собственно, происходит в Якутии, тоже происходит в деревне. Там будет всего пять серий, то есть это законченная история небольшая, по сути, как фильм, разделенный на пять частей. И до конца года мы уже все напишем. И как только все напишем, пустим в производство. Эбээлээх эһээ сиэн уолларынан киэн тутталлара биллэр. Кини хас ситиһиитэ кинилэр эмиэ ситиһиилэрэ буоллаҕа. Майтоналарга просто наһаа улахан махтал. Уолбар онус кылааска үөрэнэ сырыттахтарына Ушницкайдар диэн этилэр дии. Кинилэр компьютер бэлэхтээбиттэрэ. Аны буоллаҕына Москваҕа күрэхтэһэ баран баран аан бастакы медаль ылбыта. Онно баран Путинтан 30 тыһыынча ылбыта. Просто онно эмиэ наһаа ынырык үөрүү этэ. Здравствуйте, тетя Туяра. О, доброе утро, солнышко! Сафрон бырайыага өйөнөн улахан экраҥҥа тахсарын долгуйа кэтэһэбит. Саха мультигын сайдыытыгар биир улахан хардыы буолуо диэн эрэнэбит. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Таатта.